Qarreb duru. Mayemmi tbedd? Qarreb. U d Ṛebbi wa texsed ca ad tiniḍ? La, mayemmi? Cek issen mayemmi. Mayemmi txezzred ɣar deffir? Trajad ḥedd, niɣ? La, trajax ḥedd. Mara wa trajid ḥedd, min ɣa da tusid? Ttaseɣ-d rebda ɣar mcanda. Amenni nniɣ ura necc. Aqa-c ufiɣ da tnayen imucan. Ad nini ijj-nnec. Yiwen nneɣni wa t-iri. Mcant Muḥemmed. Tḥecced x ɛzizi cwiyac. La wellah ma tḥeccex xak ɛziz. U yac Muḥemmed yuya? I cek min ɣa da tusid? Muḥemmed ɛemmas illa d yuya. Muḥemmed aqa da, mani wa ssineɣ. Maca labud ma nemserqa. Wa nehri ma tdewwxed idas Muḥemmed. I rmessek wi t-yirin? Ad nini neccin Muḥemmed itegg rmessek. Iwacu wa fayaz ira? Aqa-c ufiɣ-t da g umcan mani ittɣima nettat. Mani nettat ɛawed? Min xef tessawared a ɛziz? Faq ccɣer-nni iǧǧi s umedyaz, izid a neɣ-tfeḍḥeḍ. Mani iǧǧi s umedyaz, min xef tessawared ɛawed a ɛziz? Ɛawed qa imedyaz ura nitni d iwdan niɣ lla? D iwdan niɣ d iṭṭen, cek min da iruḥen. Da ac-iniɣ ijj n wawar. Faq ccɣer-nni, ad as-tbeɛɛded s rxaḍar-nnec. Niɣ necc wa ǧǧiɣ d ɛziz-ic. Ya necc, ya nettat. Tesrid? Iwa yalla, ma din izedɣ mni. Maymuna. A baba. Xuya. Aqa usiɣ-d. Ṣafi twejdeḍ? Wah a baba, wejdeɣ. Yalla, kis tfeddam s trac nhar qbel ad uya. Zid. Waxxa baba. Sslama, sslama. Sbeddat ijj minut. Hak ijj dossier. Asmindi. Aqa-c ɣari txmimt mara texsed. Inni wahan, ijj n cci sɣer-k. Aṭas n tmesrin i ɣas xmiɣ adɣa. Twarid rxu cek ur ɣa naḍur adɣa. Wa nufiḥ ɣir ḥsen zzayk ad anɣiɛ. Sellam, ili cek tehnid. Ḥseb ɛeqqas-nwen. Ɛafak. Ya Ṛebbi tishel. Acu ɣa nek sadi? La walu, uciɣ-as ci n tneɛcin, ira as-ɣa ci n kutub. Amira, Amira, Amira. Xači Timuc? Manc teǧǧid a xači? Amenni d ayen ur-in. Wa d min aci-ḍnet? Wa ẓriɣ. Ack xak Ufqi Ḥeddu, inna-yi ẓriɣ da, nniɣ-as wellah ma ruḥeɣ ɣas ad ẓreɣ. Iwa ma txiqeḍ xaneɣ niɣ? La a sidi. Iwa tura qa wa teqqimeḍ tekked xaneɣ. Xus uqayen yeɛdun wa xaf yettceḥḥiḍ. Ǧǧa lhiɣ cwi wa ad tfeqqeɛ i taddart. Deg wussan abarcan sthuddiɣ ad ɣa-k-aseɣ ad ac-ttaɣ ssmaḥ x min igga umcum-nni-inu. Acu aggiɣ bnaqes wa fiɣ bu udem izayt ɣa-k-ayas. La, wa qa ca a menni Ɛli. Ccin d iɛeccan, ad neqqim lebda d iɛeccan. Walḥemdulillah, ma wqiɛ ca d aɛeffan. Sma gget. Aqin kas n waddi si Ḥmed zi ixsan-nni. Iwa, min tɛawad ma mceddid? Amer bda wa. Illa rxu aniɣ drhem n umcum-nni. Xseɣ ad sekkeɣ ajemmaḍ-in ass-a ibeɛɛed. Gid a menni Ḥsen, qim qqim da ac-d-iwi lhalak waha. Qa bqa da wa k-izwi ca bu ca nhar-nni a menni waha. Wellah a weddi a Ccix Muḥend, uḥreɣ deg uxarres wa fhimeɣ walu. Min d-yiwin Ɛebdelqader ɣer Bacar-inu? Tɣer-asen ad ddiqeɣ min d-ayi-nnan. Min d ac-nnan? Awal ur ad ccek. Nnan-ac a sidi ixeṣṣ ad as-yawi Mimun ḥma ad t-itbeɛ x sslam, ḥend ad yawi yeǧǧi-s Mimuna. Wa hiya politique, wa hiya politique. Tɣer-asen qa qefreɣ. Maca nican qa mani wa itifeɣ mux wa. Qa netta Ɛebdelqader, a s-iɛani ij umeddareḍ ad isellem waǧi ad yawi yeǧǧi-s Mimuna wa. Ad t-iɛbed. Hada yessen ddi Ɛebdelqader. Susu ya teqṭeɛ Rebbi teɛder. Xseɣ a k-ssiwreɣ. Wic ɛelmeɣ-am. Nniɣ-am wa d ɣari ittas. Niɣ lla? Mani yeǧǧa, yeǧǧa cḥar uya, rxu iqqim ad sqaɣ. Tesrid? Ic bu zzawj ad tenɣiḍ, mani iqqimen ɛad. Ma tesqaḍ ma ad kem-riɣ. Awa ǧǧ ad sqaɣ. Ad sɣuyeɣ. Ad iniɣ. Ṣafi. Ṣafi sqa. Tesrid? Ad nessiwer di manaya. Amerqi nneɣ kum can nebda. Ṣafi? Mamec teǧǧiḍ a Marzuq? Walḥemdu lillah a ɛemmi lḥaj. I rwazna mamec teǧǧa? Aqa-tt mliḥ. Tuca ɣa-m taweḍ ssaɛa wa tewwiḍ. Wa ssiman lxir umi teǧǧa mliḥ. Tura qa wa txeddem s ufus-nnec. Lla a ɛemmi lḥaj. Ssi Ɛebdelqader yenna-yi cek tqabar wa. Wa ssiman lxir. Msefham cek d Ɛebdelqader, ana tusid-t-id. Timesrayin ggwant. A sidi, lḥemdu lillah. Kulci yeggwar mliḥ. Ih. Xseɣ seqsiɣ a Marzuq x ijj Muḥemmed. Twariɣ netta wa yeḍhar, bham-nnes wa ḍhar. Wa tessin min imsan ḥada. Muḥemmed? Muḥemmed yeẓwa meskin. Wa yetxec ad yeqqim. Ɣari lexbar belli yeẓwa da berra. Meskin. Sellam-inu war itiq min teqqam ammu. Ad wenni netta. Lha g ccɣel-nnec. Ac iɛawen Rebbi. Aḥad g uɣrud zzad rɛasa. Aqay. Tusid-d x iḍan? Xyart xseɣ ad sɣeɣ traktur. Ad sekkaɣ ɣarni x uzeǧǧif-inu. Siwer min din. Min din? Xseɣ ad awiɣ ḥimmit. Qa manaya ḥimmit? Qa manaya, mmi-c-nni ɣari g uɛeddis. Ama nniɣ-am ttu manaya niɣ lla? Niɣ rwa qeḍrit-it. Wala xseɣ ad ttuɣ manaya. Ɛawen-ayi ad awiɣ ḥimmit. Ḍelq zzayi. Wa ǧǧi-nni waha. Ula d buzhu ssneɣ illa wa yemmut ca nnit. Ruḥ ɣar ccɣel-nnem, ḥimmit-nni xagit. Sɣeggur ad isi manaya. Ara ḥada wa d ayi-tenɣiḍ necc d mmi. Ruḥ ɣar ccɣel-nnem. Aḥuli di 8:30 ruḥ. Awd kik ju barred nwati. Min thezzeḍ ɛawed cek? Si Ɛebdelqader xseɣ a xayi iḍebber. Qa nnuɣuɣ. Nec wa xiseɣ bu tmenyat. I min ɣari thezzeḍ? Qa inni ɣari tesɛedda. Azuɣ ki tkemmreḍ awal i d ayi-tucid. Wa ɣari min d ac ɣa ggeɣ. Wa qa tessneḍ nnit. Wa ssneɣ. Maci xseɣ a xayi tḍebbaḍ ad ffɣeɣ tammaḍt. Ixṣ-iyi ad xwiɣ. Qa tessneḍ min din. Ṭṭef-tina beɛda. Ssniɣ ɣir inna nxarṣ n zaman ɣa nekk. Maca dɣiya. Qa weḥreɣ ṣṣber. Alla yemma, wa ssiman wa ssiya barcan. Dinni Mimunt? Mimunt! Mimunt! A Mimunt! Aql-i ruḥeɣ ad ɛezzuɣ. Mimunt, ceqqan-iyi Ṣṣdiq. Xeddmeɣ di lbarid. Ɣari d ijj n tebrat ijj Sellam. Ini ɣari txaṣ nnit. Sɣarit. Nic tsellam a ṛṛeḥma-inu. Xmi d-am ɣa taweḍ tebrat-a, iri-n cwiya. Iḍ-nni a c-riɣ trajiɣ. Ssneɣ illa tusid. Uciɣ-k-in. Cemmeɣ rfuḥ-nnem. Tgid mliḥ teqqimed tnuffad. Qa teẓrid nnit mamec i d ay-igga. Maca wa kssi bu mnus. Minzi ma ɣa naweḍ ɣa min nexs. Tettarɣ zzay ma teqniḍ. Ixeṣṣ ad tessned belli ur da qecmeɣ ar Idir bar. Zi beɛda tweḥceɣ-cem aṭṭas. Wenni d ṣṣadiq, ijj n xa utaras. Netta ɣa yiran taqqas jar-aneɣ. Mara texsed ad ayi-tarid ca n tebrat. Jari d kidem, xseɣ ad ayi-tarid ijj n tebrat ad yis cemmeɣ rfuḥ-nnem. Jjiɣ-cem g rxar. A tsa-inu. Mara texsed ad as-tinid ca, ad as-ariɣ nnit. Ḥseb-ic wa netta. U xer xaḍar-nnem. Mi ma texsed ad as-tarid tabrat, raḥ ḍari wa tsedḥa. Waxxa, ari-ayi tabrat. Necc wa fhimeɣ ɣir mra can dɣiya dɣiya. D Ḥimit i yexsen, yetmarra. Hay hay, ura d men leɛyun ra mi t-ẓriɣ wa d ayi-teɛjib ca. Iwa twarid taḥenjat xmi d-itqarreb wurar-nnes. Iwa nexẓar min ɣa tegged. Tamcumt-nni n yeǧǧi-s umedyaz Mɛlik ufiɣ iri neggeẓ xas. Aṭas n wawaren i ǧǧiɣ xseɣ ad acen-iniɣ. Maca rabda tnɣanay di tmijja. Ixeṣṣ-ic ad tessned a Sellam-inu belli minzi tacid, taciɣ zzay-s ura d nnec. Ur inwi ṛeddu ixs ad ibedd. Ufiɣ ad farḥeɣ, ufiɣ ad ruɣ, ufiɣ ad aggdeɣ. Twariɣ zzadi aṭas uzi-inu. Waxxa a menni, ad ac-iniɣ ura d nnec texseɣ-c aṭas. Awar ɣar uneggar ɛniɣ-t ɣari wahan. Maca uciɣ akis illa texs ad ac-tini, maca tessetḥa. Ssram i Ɛiz. ميمونة. ميمونة. أيا. ميمونة. سمعني. ويا. Tmeɛnid aksi ad imi yeǧǧi umedyaz. Waxxa. Qa tẓared min ɣam iggwan. Wellah ila mliḥ. Jmeɛ lḥwayej-nni. Ayya, Mɛlik da ijja xas baba. Tiri ccneɣ xas min teɛna Mimunt. Ur ac mu tehwid. Qqim tcad xas dinni di remɛani, ami d as-tduq zdur. Nec ǧǧat ɣenjeɣ s wur-inu, qqaɣ minzi taciɣ. Iwa akka ad teǧǧed tidet, teddud xam rhem. Aqa tudert wa s-tyeǧǧ. Ruḥ ad teṭṭsed cemma Malika-nneɣ, amma nec d iḍes, ar mermi nemsebḍa. Wa nsi di rxir. Nsi di rxir. A Si Ɛebdelqader. Semɛti. Twariɣ-c tesmejjajed deg iwdan. Ma tettud ayenni? La, a sidi, wa c-ttuɣ ca. Qa cek ur ad c-ɣa-ggeɣ, wa t-iggi ḥedd danita. Cwiṭ n ṣṣber, wa ɣas semɛti, Allah yehdik. Iwa, ṣṣber, ṣṣber. Iṣber, ad iṣber. Nniɣ-ac ḥeqqa. Min d ac-inḍhan mara tzedɣed daki neɣ di haddart? Ur qa teqqared Kenza, qa wa ǧǧa nec. Min d ac ɣa iniɣ? Wa k min ɣa iniɣ. Mic qa d azufri wa. Familya nec iggujjen. Ha? Umi tenna Kenza, wa c-qqaɣ bu lla. Iwa qa c ad tafan mɛacara beɛda. Maca Si Ɛebdelqader ixeṣṣ ad yegg ijj n tɛeqqiɛt kadu. Ixeṣṣ ac-iniɣ zeɛma ggit-x isem Kenza. Qa twarid ddunya u zzman. Wa tiri ɣar xir a ssermeɛti, wa tiri ɣar xir. Jjiɣ zi lxir. Hayya, Allah iɛawen. Bac as tucid ɣa rrabut-nni. Iḍhar-i-d illa ɣas tafrukt temten. Walakin ixeṣṣ-iyi ad jarrbeɣ xuma ad ssneɣ ma tečča n lmaẓuṭ, niɣ tecti-t pader. Iwa a wlidi, qa cekki tessned iman ayenni. Nniɣ-ac, 7 iyyam n bajuqa teqḍa. Rxu ixeṣṣ-ac ad texcud la taki rxedmet. A weddi, min d-ac ɣa iniɣ a Ssi Ɛebdelqader, min d-ac ɣa naɛreḍ i rfaḥ waha? Ḥmitu, ixeṣṣ-ac ad tbeɛɛed cwiya tiyemzi g ullaf-nni d rkif. Manaya wa d-itizi k rxedmet. Ssi Lmeɛti, mara yufa ca n lweqt, ɣa iruḥ ɣas nnexxu. A weddi, cwa zemmaɣ ad awiɣ f wayyi-k, Ssi Ɛebdelqader. Min yuca Rebbi, taddart ad rebḥeɣ. Amenni. Itxissi cek ɣa uɛecci ad ten-taṭrec. Ɣa tmeddi hati tjebbded, ɣa rfja iserma xas ad irin di plasa. Tesrid? Qber marra ibeḥriyen. Ɣak rḥeqq a Ssi Ɛebdelqader. Iwa s wass ad texced lweqt i taddart-nnec. Min d ɣa nawi qa g uzyen. Lbacaqa ɛermeɣ as ac-iɛawen. Iwa yallah, ad nksit lmeɛruf. Waxxa. Ya Rebbi tegged lbaraka deg wayya n tɣarabut. Amin. Ya Rebbi tegged lbaraka deg wayya n Ḥimmit. Amin. Ya Rebbi ad tkettard iserman n Ḥimmit ḥuma kur tameddit aqa-d di rebḥa. Amin. Ya Rebbi lɛalamin. Bismillah. Ssi Lmeɛti, rxu neccin a nuyu. Nejj-ac di rxir. Thella. Ḥac, mci-d ad suɣ. Bismillah. Amcumt n lɛrusa tuga xafi tecc. Teswid ddwa-nnem beɛda? Mana ddwa i ɣa suɣ? Mi d ay ɣa yegg ddwa? Tiwca ad tt-sekkeɣ ɣa traytma-s, ad tas a yi-d-tegg cwayt n ddwa n tsirit. Maca wi ɣa nsekk? Ih, a lḥaj. Qqimeɣ da weḥd-neɣ mecnaw imcumen. Qaɛ manaw yeggi tumac. Ɛtiqa-inu, mec mi ɣin ayčči? Yuzur-d xafi a baba. Mamec? Iṭelleq-iyi. Ih, ami s-nniɣ lla ɣik nza, uca dus-d ɣari Mimuna, ɣa tḥemmaḍ dayi tiṭṭawin, tɣir-as ad ay-tessiggel, nniɣ-as nec wa qqimeɣ xeddmeɣ ɣa ḥedd, wa ḥeqqa maẓuq wa yetxes. U neccin rxu lḥemdulillah wa nɣi txessar xa, tuḥḥert nejbed uca tuyuɛ. Maẓuq? A Maẓuq. Nǧi zi ṣṣbeḥ ssawareɣ kic, qaɛ wa kid iteǧǧin. A weddi, min am ɣa iniɣ, wa daɣ amen itawin reɛqer. Icuɣen a Maẓuq, yak labas? Min am ɣa iniɣ a Rwazna. Zeg uma ẓriɣ Ḥaj Ɛellan nec wa ǧǧiɣ ca mliḥ. U da Rebbi xmi neɣ da. Nec twariɣ rxu ca nec ha zeggami wa teǧǧid bu mliḥ. Min teqqaḍ, min teqqaḍ? Min am ɣa iniɣ, zid a nraḥ a nessij ɣer Ḥaj Ɛellan Timuc, zid. Rebbi yecca-t-ayi. Ɛar-inu d ur marra d ṭṭwabeɛ. Ya lalla yeǧǧi.